Hay una reina insecto que puede vivir más que tú. La mayoría de insectos vive semanas, meses si hay suerte. Pero la reina de ciertas termitas puede vivir más de 50 años, medio siglo, oculta, sin salir, controlando una colonia gigantesca durante décadas. Eso no es longevidad, es una máquina reproductiva viva, una sola reina sosteniendo generaciones enteras, multiplicando descendientes como si la colonia fuera un organismo único. Y ahí está lo inquietante, no es una reina gobernando individuos, es una mente biológica en el centro de una estructura masiva, y lo más raro es cómo su cuerpo evita colapsar con ese ritmo. En el vídeo largo está la explicación completa.